harganya cuma 25.000. Ini dia strong mint, jadi mentolnya lebih kuat. Ini buat teman-teman semua yang lagi nyari obat batuk herbal nih, saya rekomendasiin dari Herbacop ya. Selain harganya cuma 25.000, ini dia juga sudah memiliki cup ya. Jadi cup tutup botolnya itu buat takaran obat minumnya. Ini dia strong mint, jadi mentolnya lebih kuat. Jadi buat teman-teman semua yang lagi ngeluhin batuk berdak ataupun buat batuk kering, coba minum obat ini ya. Coba dicek di keranjang kuning kalian harganya berapa di pojok kiri sebelah bawah.